Apa? Udan? Ini kapan? Orang aman. Yo, toko Samarinda soalnya. Yo konfirmasi ngono kok. Ben dipikir ono orderane opo tanane. Terus dipikir kan orderane Nestle opo kan begini wis dipikir kan. Beruangin di sana di stop aja kayak kan bosmu jalur itu kulkas sprint bisa ada kulkas bosmu orang ini gelas kan Nestle enggak ada pak nggak ada nggak pernah aku nemuin kulkas Nestle yang terbaru itu Cimori loh yang duwe kulkas ini masa? iya sampai ini ketemu sana Cimori jalur kulkas Iya dia banyak produk. Ono kulkas ini. Sampai kok oke juga loh asli produknya. Ya tapi piye ra ono kulkas ya. Nescafe ono ora Nescafe? Nescafe sing murah teh ya? Wes ya. Kenapa dia? Kenapa dia tumbai-tumbai? Buruk ora? Apa itu? Kosong kok kemarin kulkasnya 2000-an. Ada produknya. Juta. Itu Bang. Itu kan kayak pada waktu itu.